Hay historias que parecen perdidas, pero en realidad se quedaron dando vueltas. Recuerdos, mitos, pequeñas escenas, sucesos y personajes que aún quedan en el inconsciente colectivo. Este espacio es para buscarlos y rescatarlos, mirarlos un rato más y ver si todavía nos dicen algo. Pequeño tratado sobre lo invisible. Soy Rama. Gracias por quedarte. Dicen que el Paraná a veces parece quieto, pero siempre está llevando algo. Si uno mira bien, entre los camalotes aparecen unos platos enormes flotando sobre el agua, verdes, perfectos, como si alguien los hubiera dejado ahí. Los guaraníes no los miraban como plantas, decían que ahí había una historia, una muchacha, un desafío, un salto al agua y el río haciendo lo suyo. Blanca y roja es la flor del Irupé, blanca como la pureza, roja como la sangre. Así eran Morotí y Pitá, los amantes guaraníes. Morotí era la joven más hermosa de que se tuviera memoria. Todos los jóvenes de la tribu suspiraban por ella, pero su corazón pertenecía a Pitá, el guerrero. Daba gusto verlos pasear por la tarde a la orilla del río. Pitá era el más fuerte y valiente de los jóvenes guaraníes, pero se sometía a los deseos de Morotí. Ella lo amaba, pero era coqueta y caprichosa, y se sentía complacida sabiéndose dueña de la voluntad del guerrero. En uno de aquellos gozosos paseos por la ribera del Paraná que hacían junto a otros jóvenes, los vio Ñandeyará, el gran espíritu de las aguas. Ofendido por la coquetería de Morotí, decidió castigarla para que diese ejemplo a las otras jovencitas de la tribu, y le inspiró una idea de la que pronto se arrepentiría. Morotí se quitó la pulsera que adornaba su brazo y la arrojó a las oscuras aguas. Luego le pidió a Pitá que la recuperara. Pitá no dudó ni un instante. Como guerrero guaraní era un nadador excelente. Zambullirse en las tranquilas aguas y recobrar la joya le llevaría unos segundos. No le importaba cumplir con el capricho de Morotí, cuando era tan sencillo de realizar. Tomándolo como a un juego, se lanzó a buscar el brazalete en el punto donde se había hundido. Morotí, orgullosa del dominio que tenía sobre su prometido, se lo hizo notar a sus amigos. Todos reían. Los guerreros, porque la prueba era sencilla, sin complicaciones, y Pitá regresaría en unos instantes con la joya. Las muchachas, porque admiraban la forma en que Pitá respondía sin pensar a los caprichos de su amada. Pero Pitá no regresaba, y poco a poco las risas se transformaron en preocupación y luego en terror. Morotí comenzó a sentir remordimientos por su acto de vanidad. Si Pitá no volvía a la superficie, era por culpa de su estúpida idea. Pasados unos minutos, se hizo evidente que el guerrero no volvería, que había encontrado su fin en los remolinos del gran río, buscando en vano el brazalete de su novia. Morotí no podía creer que la fuerza de Pitá se hubiera agotado luchando contra la corriente. Debía estar retenido por la hechicera del río y Cuñapayé. Si era así, Pitá estaba preso en el fondo, en un palacio construido en oro y piedras preciosas, en una gran sala donde la bruja lo dominaba con su seducción. Tan clara era la imagen en la mente de Morotí que sin vacilar se arrojó al agua, dispuesta a rescatarlo. Si lo conseguía, borraría su culpa. Si caía ella también bajo el embrujo de Icuñapayé, al menos moriría junto a su amado.
Sus acompañantes no reaccionaron a tiempo para impedírselo. Se quedaron mirando horrorizados el lugar donde los amantes se habían hundido. Algunos corrieron al poblado a dar aviso de la tragedia. El gran hechicero de la tribu practicó un exorcismo sobre las aguas para vencer las fuerzas misteriosas que allí operaban. Pero pasó la noche y al amanecer los encontró en la orilla llorando la muerte de sus amigos. Ya comenzaban a retirarse con tristeza cuando vieron algo maravilloso subir a la superficie. Una flor que se abrió ante sus ojos con un suspiro. Era una flor fragante, de hojas redondas que flotaban sobre el agua, tan grandes que las aves y algunos mamíferos podían pararse sobre ellas sin hundirse. Los pétalos del centro eran de un blanco deslumbrante como la pureza de Moroti, y los envolvían amorosamente unos pétalos rojos como el corazón del valiente Pitá. Irupé, aquella flor nacida del arrepentimiento y del amor, había sido creada por el dios Tupá como encarnación del alma de los enamorados. Irupé, selva y agua serás por el río Paraná. Y el amanecer vio la flor mujer mojada de luna, cantando su amor sobre el plato verde del Irupé. Novia vegetal por el río va en altar de espuma, sobre la creciente al abrazo fuerte del litoral. Irupé, selva y agua serás por el río que va. Otra leyenda narrada por la tradición oral cuenta que en las orillas del Paraná vivía una indiecita de rasgos toscos llamada Anaí. En las tardes deleitaba con su dulcísima voz a toda la gente de su tribu guaraní, entonando canciones inspiradas en sus dioses y el amor a la tierra de la que eran dueños. Pero un día resonó en la selva un rumor más violento que el del río, más poderoso que el de las cataratas que allá hacia el norte estremecían el aire. Retumbó en la espesura el ruido de las armas y hombres extraños de piel blanca remontaron las aguas y se internaron en la selva. La tribu de Anaí se defendió contra los invasores. Ella, junto a los suyos, luchó contra el más bravo. Nadie hubiera sospechado tanta fiereza en su cuerpecito pequeño. Al ver caer a sus seres queridos, las fuerzas para seguir luchando fueron en crecimiento y trató de impedir que aquellos extranjeros se adueñaran de su selva, de sus pájaros, de su río. Un día, en el momento en que Anaí se disponía a volver a su refugio, fue apresada por los soldados enemigos. Inútiles fueron sus esfuerzos para librarse, aunque era ágil. La llevaron al campamento y la ataron a un poste para impedir que huyera. Pero Anaí, con maña natural, rompió sus ligaduras y, valiéndose de la oscuridad de la noche, logró dar muerte al centinela. Después intentó buscar un escondite entre sus árboles amados, pero no pudo llegar muy lejos. Sus enemigos la persiguieron y la pequeña Anaí volvió a caer en sus manos. Por supuesto, la juzgaron con severidad, encontrándola culpable de haber matado a un soldado,
y le condenaron a morir en una hoguera. La sentencia se cumplió. Anaí fue atada a un árbol de anchas hojas y a sus pies apilaron la leña, a la que dieron fuego. Las llamas subieron rápidamente, envolviendo el tronco del árbol y el frágil cuerpo de Anaí. La lumbre, de a poco, comenzó a convertirse en una roja llamarada. Ante el asombro de los que contemplaban la escena, Anaí comenzó de pronto a cantar. Era como una invocación a su selva, a su tierra, a la que le entregaba su corazón antes de morir. Su voz dulcísima estremeció la noche y la luz de un nuevo día pareció responder a su llamado. Con los primeros rayos de sol se apagaron las llamas. Entonces los rudos soldados que la habían sentenciado quedaron mudos y paralizados. El cuerpo moreno se había transformado en un manojo de flores, rojas como las llamas que la envolvieron, hermosas como nunca se había visto por esos lares, maravillosas como su corazón apasionadamente enamorado de su tierra. Así nació el ceibo, la rara flor que ilumina los bosques de la Mesopotamia argentina. La flor del ceibo encarna el alma pura y altiva de una raza que se niega a desaparecer. Anaí, las arpas dolientes hoy lloran arpegios que son para ti. Anaí, ¿recuerdan acaso tu inmensa bravura, reina guaraní? Anaí, indiecita fea, de la voz tan dulce como el aguaí. Anaí, Anaí, tu raza no ha muerto, perduran sus fueros en la flor rubí. Defendiendo altiva tu indómita tribu, fuiste prisionera. Condenada a muerte, ya estaba tu cuerpo envuelto en la hoguera. Y en tanto las llamas lo estaban quemando, en roja corola se fue transformando. La noche piadosa cubrió tu dolor y el alba asombrada miró tu martirio hecho ceibo en flor. Burucuyá no era un nombre cristiano, sino el tierno apodo que un aborigen guaraní le había dado a una jovencita. Ambos se amaban en secreto y se encontraban a escondidas, ya que el padre de la niña jamás habría aprobado tal relación. En realidad su padre ya había decidido que ella se desposara con un capitán, a quien él creía digno de obtener la mano de su única hija. Cuando le revelaron los planes de matrimonio, la joven suplicó que no la condenaran a consumirse junto a un hombre que ella no amaba, pero sus ruegos solamente lograron encender la cólera de su padre. La doncella lloró desconsolada, tratando de conmover el inflexible corazón de su padre, pero el viejo capitán no solo confirmó su decisión,
sino que además le informó que debía permanecer confinada en la casa hasta que se celebrara la boda. Burucuyá debió contentarse con ver a su amado de vez en cuando desde la ventana de su habitación, ya que no estaba autorizada a salir a los jardines por la noche y difícilmente lograba burlar la vigilancia paterna. Sin embargo, envió a una criada de su confianza para que le informara sobre su triste futuro. El joven guaraní no se resignó a perder a su amada y todas las noches se acercaba a la casa intentando verla. Durante horas vigilaba el lugar y solo cuando se percataba de que los primeros rayos de sol podían delatar su posición, se retiraba con su corazón triste, aunque no sin antes tocar una melancólica melodía en su flauta. Burucuyá no podía verlo, pero esos sonidos llegaban hasta sus oídos y la llenaban de alegría, ya que confirmaban que el amor entre ambos seguía tan vivo como siempre. Pero una mañana ya no fue arrullada por los agudos sones de la flauta. En vano esperó noche tras noche la vuelta de su amado. Imaginó que el joven guaraní podría estar herido en la selva o que tal vez había sido víctima de alguna fiera, pero no se resignaba a creer que hubiese olvidado su amor por ella. La dulce niña se sumió en la tristeza. Su piel, antes blanca y brillante como las primeras nieves, se volvió gris y opaca, y sus ojos ya no destellaron con hermosos brillos violáceos. Sus rojos labios, que antes solían sonreír, se cerraron en una triste mueca para que nadie pudiera enterarse de su pena de amor. Sin embargo, permaneció sentada frente a su ventana, soñando con ver aparecer algún día a su amante. Luego de varios días, vio entre los matorrales cercanos la figura de una vieja india. Era la madre de su enamorado, que acercándose a la ventana, le contó que el joven había sido asesinado por el capitán, quien había descubierto el oculto romance de su hija. Burucuyá pareció recobrar sus fuerzas y, escapándose por la ventana, siguió a la anciana hasta el lugar donde reposaba el cuerpo de su amado. Enloquecida por el dolor, cavó una fosa con sus propias manos y, luego de depositar en ella el cuerpo de su amado, confesó a la anciana madre que quería terminar con su propia vida, ya que había perdido lo único que estaba en este mundo. Tomó una de las flechas de su amado y, luego de pedirle a la mujer que una vez que todo estuviera consumado cubriera sus tumbas y los dejara descansar eternamente juntos, la clavó en medio de su pecho. Burucuyá se desplomó junto al cuerpo de aquel que en vida había amado. La anciana observó sorprendida cómo las plumas adheridas a la flecha comenzaban a transformarse en una extraña flor que brotaba del corazón de Burucuyá. Pero cumplió con su promesa y cubrió la tumba de los jóvenes amantes. No pasó mucho tiempo antes de que los indios que recorrían la zona comenzaran a hablar de una extraña planta que nunca antes habían visto y cuyas flores se cierran por la noche y se abren con los primeros rayos de sol, como si el nuevo día les diera vida. Irupé, Ceibo, Burucuyá, agua, fuego, monte. 3 relatos distintos que nos llevan a lo mismo. El dolor no siempre hace que las cosas se pierdan. A veces se transforma y florece. Hasta el próximo encuentro. Y me fui por la bajada vieja, donde un día conocí el amor, y crucé por sus calles de tierra, con el alma llena de ilusión, pero solo me esperaba el río, acariciándome el corazón. Río, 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 dame sueños, dame que quiero vivir. Posadeña
lejos tú palpitas, río, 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 río. Dame sueños, dame, que quiero vivir. Que tienes mi tierra roja, que a todas partes te llevo, que por más que ande caminos me sigues con tu misterio. Que tienes mi tierra roja con tus noches embrujadas, tus mujeres, tus gurises, Cerro Azul y Candelaria, y el grito de los hacheros bajando por las picadas. Que tienes mi tierra roja, que me vas llevando el alma. La barranca de los pescadores, la canoa y el camalotal, el perfume que la noche enciende, mi posada lleno de azar. Todo vuelve con tu imagen y la tierra comienza a cantar, río, río.